Álvaro siempre había sentido que su cuerpo era una broma pesada del destino. Mientras los niños de su edad aprendían a correr y a trepar árboles, él aprendía a caminar con cuidado para no derribar puertas o romper sillas de madera. A los 17 años, su espalda ya parecía la de un toro curtido por el sol y sus manos podían partir troncos que 3 hombres juntos apenas podían mover. Era el hijo de un carpintero enfermo y de una madre que murió demasiado pronto para verlo convertirse en ese coloso silencioso que todos evitaban en la plaza. Lo llamaban el gigante manso, porque jamás levantaba la voz ni la mano. Ni siquiera cuando escuchaba, a sus espaldas, las risas de las jóvenes que murmuraban que ningún lecho podría soportarlo. El primer rechazo le dolió como una puñalada lenta. Fue Mariela, la hija del herrero, quien lo besó una noche de verano, embriagada por el vino y su misterio. Al día siguiente, su padre lo acusó de querer corromperla, y Mariela negó todo. La segunda fue Celeste, que huyó llorando cuando él, torpemente, quiso abrazarla. La tercera, la cuarta, la quinta. Cada nombre era un corte nuevo en un corazón que, aún así, seguía latiendo. A los 30 años, Álvaro ya era una leyenda local. Algunos decían que podía tumbar a un toro con un puñetazo. Otros juraban que era hijo de un demonio de la montaña y que su fuerza no era de este mundo. Pero para él, la verdad era mucho más simple y cruel. Su tamaño le daba miedo a todos, y su soledad se alimentaba de ese miedo. Aquella tarde de otoño, cuando la lluvia caía sobre los techos de la taberna, Álvaro escuchó por casualidad la conversación de 2 comerciantes ebrios. Hablaban de la princesa Solana, la flor de la casa escarlata, heredera de tierras lejanas, altiva y temida porque había humillado a pretendientes de toda sangre noble. Decían que prefería morir antes que casarse con un cobarde o un mentiroso. Que buscaba algo que nadie había logrado darle aún, lealtad sin cadenas, fuerza sin arrogancia. Álvaro terminó su vino despacio. Cada gota pesaba en su lengua como una promesa. Miró su enorme mano, la que nadie quería tomar. Pagó con una moneda de plata que guardaba desde niño, salió bajo la lluvia, y dejó que el barro le ensuciara las botas mientras se dirigía al viejo camino real. Sabía que encontrarla no significaba nada, que una princesa jamás pondría los ojos en un hombre como él. Pero por primera vez en años, no sentía miedo de otro rechazo. Si la mujer más imposible del reino lo rechazaba también, al menos sabría que había dado el último paso con dignidad. Caminó hasta que la luna lo encontró mojado y sin abrigo. Y cuando se detuvo, entre los árboles que susurraban como voces de fantasmas, sonrió para sí mismo, que el mundo riera de su osadía. Él, el gigante manso, estaba dispuesto a ofrecerle a Solana lo único que ningún príncipe ni guerrero había sabido prometerle jamás, un corazón tan grande como su cuerpo, y una soledad que solo ella podría domesticar. El amanecer llegó arrastrando una niebla densa que se aferraba a la tierra como un manto de espectros. Álvaro permanecía junto al viejo roble al borde del camino real, respirando con calma el frío que le entumecía la barba mojada. No había dormido, en realidad, llevaba años sin descansar de verdad. Su mente se mantenía firme en una sola imagen, la princesa Solana descendiendo de su carruaje, envuelta en leyendas, orgullosa, rodeada de acero y temor. Cuando escuchó el retumbar de los cascos y el entrechocar de los estandartes reales, su cuerpo se irguió aún más imponente. Los primeros jinetes lo divisaron y relincharon órdenes a los soldados de vanguardia. Algunos apuntaron lanzas hacia su pecho, pero ni una sombra de miedo atravesó la mirada de Álvaro. El carruaje principal, decorado con emblemas carmesí y filigrana dorada, se detuvo exactamente frente a él. Los guardias formaron un muro de metal y arrogancia. El capitán, un hombre huesudo de rostro curtido por años de obediencia ciega, alzó la voz para expulsarlo del camino. «Muévete, animal. Orden del reino. Nadie se cruza en la senda de la casa escarlata». Pero Solana, desde el interior, escuchó la interrupción. Apartó con desprecio la cortina de seda y dejó que la brisa fría rozara su piel pálida. Salió sin ayuda, dejando que su capa ondeara como una bandera de guerra. Tenía la cabeza alta y la mirada tan afilada como un puñal recién templado. Sus ojos se posaron en Álvaro como 2 brasas que tanteaban la leña antes de arderla. Se detuvo frente a él, tan cerca que el vaho de su aliento se mezcló con la neblina. Los soldados contuvieron la respiración, temerosos de que aquel gigante perdiera la calma y desatara una masacre. «¿Quién eres tú para detener mi paso?», preguntó ella, y su voz fue seda y cuchilla a la vez. Álvaro no contestó de inmediato. Bajó la mirada para encontrar la suya, sin inclinarse, sin ceder. Sabía que si demostraba sumisión ahora, sería uno más de esos que la princesa había descartado como perros cobardes. «Me llamo Álvaro».
No busco impedir nada. Vine a verte con mis propios ojos. Todos hablan de tu belleza y tu carácter. Yo quería saber si tu fuego quemaría mis manos como quemó las de otros. Solana arqueó una ceja, divertida y curiosa a partes iguales. Dio un paso más, tan cerca que su perfume de jazmín y acero invadió el pecho de Álvaro. Él sostuvo su mirada como si fuera un desafío, y el viento levantó mechones de su cabello negro y espeso. ¿Y qué has visto?, replicó ella, casi susurrando. He visto a una mujer rodeada de escudos, pero sin nadie capaz de ser su escudo. El silencio se tragó los murmullos de la escolta. El capitán soltó un insulto ahogado. Solana, sin apartarse ni un centímetro, alzó una mano enguantada y rozó la mandíbula de piedra de Álvaro. Sus dedos pequeños se perdieron sobre la piel áspera, y él no se movió, como una muralla que aceptaba el toque de su reina. ¿No temes ser el siguiente en la lista de mis desechos?, preguntó ella con una media sonrisa venenosa. Álvaro la miró tan fijo que los latidos de Solana se aceleraron pese a su intento de mantenerse fría. Prefiero ser el último que te mira sin miedo a ser otro que se arrodilla mintiéndote. Por primera vez, un destello de aprobación se filtró en la mirada de la princesa. Dio media vuelta y ordenó a su capitán que abriera paso para aquel desconocido. Su voz resonó firme, imposible de contrariar. Vendrá conmigo. Si alguien osa tocarlo, será mi espada la que lo juzgue. El convoy reanudó la marcha. Álvaro caminó junto al carruaje, flanqueado por miradas de odio y sorpresa. Solana, dentro, lo observaba tras la cortina, sin parpadear, como quien encuentra un diamante enterrado en el barro. Y aunque ninguno lo supiera aún, ese breve cruce en el camino ya había comenzado a quemar todo lo que creían inquebrantable. El convoy tardó 2 días en llegar a la fortaleza de Paso, una construcción de piedra que se levantaba solitaria en medio de colinas grises, donde el viento gemía como un lobo hambriento. Durante todo el trayecto, Álvaro caminó junto al carruaje de Solana, ignorando la lluvia, la burla de algunos guardias y las miradas de odio de Ferrán, el capitán huesudo que se creía dueño de la voluntad de su princesa. En cada parada, cuando Solana descendía para estirar sus piernas, sus ojos se encontraban con los de Álvaro. No hablaban mucho. No necesitaban hacerlo. Bastaba con un leve cruce de miradas para que todo alrededor se apagara. El murmullo de los soldados, el chasquido de las hogueras, la tensión de la servidumbre que temía a esa cercanía imposible entre una reina futura y un hombre sin título. La primera noche en la fortaleza, Solana pidió que Álvaro se alojara en la misma torre que ella. Nadie tuvo el valor de protestar abiertamente. Mientras tanto, Ferrán afilaba su resentimiento en las sombras, prometiéndose que ese campesino gigantesco sería pronto un cadáver flotando en la fosa de agua que rodeaba la muralla. Álvaro recibió una habitación pequeña, con una cama demasiado corta para su cuerpo descomunal. Se sentó al borde, mirando la lámpara de aceite que crepitaba sobre la mesa. No podía dormir. Había conocido el calor de Solana en cada gesto, cada palabra, cada roce accidental cuando sus manos se tocaban al entregarle una copa de vino. Pero nada de eso calmaba la tormenta que hervía bajo su piel. Poco antes de la medianoche, la puerta crujió suavemente. Solana entró envuelta en un camisón de lino que apenas ocultaba la curva firme de sus muslos. Cerró la puerta sin volverse a mirar atrás. Álvaro se puso de pie, tan alto que casi chocaba con el techo bajo. Sus ojos buscaron los de ella, pero Solana avanzó primero, caminando descalza sobre el suelo frío. Apoyó ambas manos en el pecho desnudo del hombre, sintiendo la tensión de músculos que parecían vigas vivas. No digas nada, ordenó ella con un hilo de voz que tembló al pronunciarse. No quiero palabras esta noche. Él obedeció. La levantó con una facilidad que a Solana le cortó la respiración, pegándola a su torso ardiente. La besó despacio, casi temeroso de romperla, pero Solana se aferró a su cuello, mordiéndolo, exigiendo más. Los cojines no resistieron mucho. El crujir de la cama bajo sus embates resonó por todo el pasillo, pero ninguno de los dos se contuvo. Entre jadeos, la princesa acariciaba la cicatriz que atravesaba el hombro de Álvaro, como si cada trazo contara la historia de su soledad. Él, por su parte, la miraba con la misma devoción feroz con la que un guerrero mira el estandarte que jura proteger hasta la muerte. Cuando Solana, sudorosa y vencida, gimió su nombre, Álvaro entendió que no importaban ya ni coronas ni títulos. En ese lecho estrecho, ella no era princesa y él no era bestia. Eran simplemente dos cuerpos buscándose en la oscuridad, pidiéndose promesas sin voz. Al amanecer, ella se durmió sobre su pecho amplio. Él la observó dormir, sintió cada respiración suave rozarle la piel y juró en silencio que ningún hombre volvería a verla con codicia ni a ella ni a su reino,
mientras su corazón continuara latiendo. Y afuera, en los pasillos húmedos de piedra, Ferran apretaba los puños, sintiendo que su mundo de privilegios se desmoronaba ante la calma inexpugnable de un gigante que nunca debió desafiar. La noticia corrió como pólvora húmeda: la princesa Solana compartía cada noche la habitación de un hombre sin título, un monstruo de espalda ancha y silencio de acero. Los muros de la fortaleza vibraban con rumores. Algunos criados aseguraban haber escuchado sus gemidos ahogados detrás de la pesada puerta de roble. Otros, más supersticiosos, decían que ella practicaba con él un antiguo rito para domar bestias humanas. Ferran lo escuchó todo, cada palabra, cada risa contenida detrás de su espalda. Y cada susurro encendía en su pecho una rabia que no podía contenerse solo con amenazas. Si Solana se convertía en reina con ese campesino a su lado, toda la nobleza que la rodeaba perdería su poder para manipularla. Y Ferran había soñado desde niño con coronarse a su costa. Fue al anochecer cuando Ferran, rodeado de 3 mercenarios que le debían oro y silencio, decidió actuar. Les entregó dagas envueltas en paños negros, les prometió una ruta de escape y la bendición de la nobleza si lograban degollar al gigante mientras dormía como un animal domesticado en la cama de su dueña. Dentro de la torre, Solana y Álvaro habían cenado juntos en el alféizar de la ventana. La brisa fría jugaba con el cabello suelto de ella, que reía suavemente cada vez que Álvaro se inclinaba para morderle la comisura de los labios. No hablaban de amor, ni de matrimonio, ni de protocolo. Hablaban de él, de sus manos, de su risa oculta, de la promesa silenciosa que flotaba cada vez que ella se sentaba sobre sus muslos y le susurraba que no lo dejaría ir nunca. Más tarde, cuando el sueño comenzó a vencerlos, Solana se quedó dormida con la pierna cruzada sobre el vientre de Álvaro. Él escuchaba el crepitar de la madera húmeda en la chimenea. Y entonces lo sintió. Un crujido bajo, suave, apenas un roce de metal sobre piedra. No abrió los ojos de inmediato. Solo dejó escapar el aire de sus pulmones, tanteó con la mano izquierda la empuñadura del cuchillo de caza que guardaba bajo la almohada. Contó los pasos: 1, 2, 3 intrusos. El corazón de Solana latía tranquilo, ajeno aún a la cacería que se cernía sobre ellos. Cuando la primera sombra se abalanzó hacia la cama, Álvaro se giró como un rayo. Sujetó la muñeca armada con una fuerza tan brutal que los huesos crujieron. El ladrido ahogado del asesino despertó a Solana, que solo alcanzó a cubrirse con la manta cuando otro mercenario lanzó una estocada que Álvaro desvió con su antebrazo, sangrando sin gritar. La habitación se convirtió en un infierno de jadeos, golpes sordos y súplicas rotas. Álvaro no peleaba como un soldado entrenado, sino como un toro que arremete hasta pulverizar todo obstáculo. Uno de los hombres voló contra la pared de piedra, dejando un manchón rojo. El último intentó huir por la ventana, pero Álvaro lo atrapó del tobillo y lo estrelló contra el suelo de piedra. Solana, de pie entre sábanas revueltas, miró a Álvaro cubierto de sangre y respiró su nombre. Se acercó, posó su frente en su pecho y sintió el temblor en sus músculos aún tensos. «No soy tu carga», susurró él con voz áspera. «Soy tu escudo. Quien venga por ti tendrá que pisar sobre mis huesos primero». Solana alzó la cabeza, con los ojos inyectados de furia y deseo. Besó la comisura de sus labios partidos y ordenó entre dientes que le trajeran a Ferran encadenado. El sonido de los guardias corriendo, la lluvia golpeando las ventanas y la respiración pesada de su amante fueron la banda de guerra que marcó el principio de un reinado que nadie había previsto, uno donde la princesa dormía envuelta en el pecho de su gigante, y todos aprendieron a temer lo que sucedía cuando alguien osaba despertarlo. Ferran fue arrastrado por los corredores húmedos como un saco de estiércol. Los guardias lo arrojaron de rodillas ante la puerta de la torre principal, donde Solana esperaba de pie, envuelta en un manto carmesí que apenas cubría el camisón manchado con la sangre de los intrusos. Álvaro estaba a su lado, el torso descubierto, las heridas aún frescas, un vendaje improvisado apretándole el antebrazo. La visión de aquel gigante cubierto de cortes y respirando como un animal de guerra hizo que Ferran, por primera vez en su vida, temblara sin remedio. Solana no pidió explicaciones. No necesitaba oírlas. Caminó despacio hasta Ferran y hundió la punta de su bota en su pecho, obligándolo a inclinar la cabeza más de lo que su orgullo permitía. Lo llamaste bestia. Lo llamaste animal. Y enviaste ratas a morderlo mientras yo dormía. ¿Sabes cuál es la pena por intentar asesinar a un protegido de la corona, Ferran? La voz de Solana, tan calmada como el filo de una daga, hizo que los guardias intercambiaran miradas incómodas. Ferran tartamudeó algo sobre un malentendido, una advertencia, una confusión absurda. Pero Álvaro dio un paso adelante.
Cada gota de sangre que caía de sus nudillos golpeaba el suelo como un tambor de guerra. Lo miró a los ojos y, sin necesidad de palabras, Ferran comprendió que de Álvaro no obtendría misericordia. Solana alzó una mano. El silencio se hizo tan denso que podía escucharse el viento silbar en las grietas de la muralla. No quiero matarte yo, Ferran. Quiero que vivas. Que vivas y cuentes como un campesino sin linaje tomó todo lo que querías y lo convirtió en fuego bajo mis sábanas y en hierro en mis muros. Ferran quiso erguirse, suplicar, rogar por una segunda oportunidad. Pero la orden ya estaba dada. Los guardias lo arrastraron afuera, rumbo al exilio. Nadie volvería a pronunciar su nombre sin escupir después. Cuando el portón se cerró tras el traidor, Solana se giró hacia Álvaro. Tenía los ojos húmedos, pero no de miedo, sino de una furia celosa que la hacía hermosa como un trueno. Te lastimaron. Lo intentaron mientras yo dormía, dijo ella, acariciando la cicatriz fresca en su brazo. No pudieron. Nunca podrán. Álvaro la envolvió en sus brazos enormes y la levantó del suelo, como si fuera pluma y no reina. Solana enredó sus piernas alrededor de su cintura, hundió la cara en su cuello sudoroso y lo besó como quien se aferra a la única verdad que le importa. En ese abrazo, toda la fortaleza desapareció, guardias, intrigas, rumores. Solo existían sus cuerpos chocando, sus bocas devorándose y la promesa ardiente que se repetían sin voz. Que vengan más. Que vengan todos. Aquí solo mueren los que intentan separarlos. Al amanecer, cuando los primeros soldados limpiaban los rastros de la noche sangrienta, desde las torres se oían los gritos ahogados de Solana, retumbando como un himno que declaraba que ese hombre inmenso era, desde ahora, su amante, su espada y su corona viviente. Y mientras ella gritaba su nombre, Álvaro comprendía, entre cada embate, que ya no era aquel gigante manso al que 17 mujeres habían rechazado. Era el esposo de una reina dispuesta a incendiar el reino entero con tal de poseerlo hasta la última gota de su fuerza. El sol se alzó sobre la fortaleza con un brillo nuevo, casi temeroso de iluminar las paredes manchadas por la batalla de la noche anterior. Los aldeanos de los campos cercanos llegaron con cestas de pan y carne, murmurando oraciones de respeto y asombro cuando vieron a su princesa caminar por el patio de armas tomada de la mano de su gigante. Solana lucía una túnica de lino blanco, sencilla pero tan viva como la piel encendida de sus mejillas. Caminaba erguida, segura, y cada paso hacía temblar a quienes habían osado despreciar su unión. Álvaro iba a su lado, con la cabeza alta, las heridas vendadas por manos cuidadosas, sin armadura ni espada, porque su cuerpo era suficiente para intimidar a cualquier traidor que aún respirara en las sombras. Los nobles que permanecían fieles la esperaban reunidos en la sala del trono improvisada, un salón frío y amplio donde hasta el eco temía levantar la voz. Cuando Solana entró, todos se pusieron de pie. Nadie miraba a Álvaro como antes, ya no era un gigante sin nombre, sino la columna sobre la que ella construía su reino. Hoy termina la cacería de víboras, anunció Solana, su voz retumbando en cada muro. Hoy mi corona se une a quien nadie pudo doblegar, y que, sin embargo, se arrodilla cada noche para adorarme como ninguna joya de este mundo podría hacerlo. Álvaro la miraba, de pie detrás de su silla, con la sonrisa pequeña que solo ella conocía. No necesitaba trono ni manto, su lugar estaba justo ahí, un paso detrás de Solana, listo para convertirse en muralla viviente entre ella y cualquier amenaza. Los murmullos de aprobación y sumisión crecieron como una ola. Los hombres de armas golpearon lanzas contra el suelo. Las mujeres de la corte, que antaño la llamaban fría y arrogante, ahora veían en sus ojos algo que envidiaban en silencio, la certeza de ser amada sin reservas, deseada sin temor. Al caer la tarde, se celebró un festín. En los patios se asaron cerdos enteros y barriles de hidromiel rodaron hasta vaciarse. Los músicos tocaron hasta que las cuerdas se rompieron. Entre todo ese bullicio, Solana y Álvaro se mantuvieron cerca, tocándose siempre, robándose besos que encendían a todos los presentes con la certeza de que esa unión era de carne y de espíritu. Ya entrada la noche, cuando la última canción moría y los más valientes se atrevían a bromear con el nuevo rey sin corona, Solana tomó a Álvaro de la mano y lo llevó por los pasillos de piedra hasta su cámara. Cerró la puerta, dejando fuera las coronas, los juramentos, los testigos. Se desnudaron sin prisa, entre risas suaves y susurros cargados de todo el amor que ninguna lengua podría traducir por completo. Solana se tendió sobre él, besando cada herida, cada cicatriz vieja, cada marca de lucha, hasta convertir su cuerpo enorme en un mapa íntimo que solo ella conocía de memoria. Esta fortaleza, este reino, todos sus muros podrían caer mañana, murmuró ella mientras sus caderas se acomodaban sobre las suyas, buscando el calor que la completaba. Pero tú,
Álvaro, tú no caerás nunca. Él le respondió sin palabras, enterrando sus manos grandes en su espalda, guiándola a un ritmo lento y profundo, mientras afuera el viento apagaba las últimas antorchas y el mundo se rendía ante la verdad más sencilla. 17 mujeres lo habían llamado demasiado grande para amarlo, pero la 18ª lo había hecho suyo para siempre. Cuando el alba despertó otra vez, Solana dormía acurrucada en su pecho inmenso, sonriendo entre sueños. Y Álvaro, con los ojos abiertos y la respiración tranquila, comprendió por fin que la soledad que lo forjó también lo había llevado hasta la única mujer capaz de abrazar cada parte de su grandeza. El reino vivió días de paz y se contaron historias de guerras evitadas solo con la sombra del gigante junto al trono. Pero entre sus muros, todos sabían que la única guerra que seguía ardiendo era la que libraban cada noche, piel contra piel, donde la reina se rendía a su rey sin corona y él se rendía, sin miedo, a su reina de fuego. Y así, entre gemidos, risas y susurros, vivieron muchos inviernos, desafiando a quienes dijeron que un hombre como él no merecía ser amado. Vivieron felices, sin cadenas, sin miedo, sin final.